بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда баркула, хириял диналъул вацал, киназдаго нилъеде тӀаде щвараб 1446 абилеб сон. Цинги Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьеги, гъоркьараб соналъ, цебе нилъер араб соналъ, нилъехъан ккарал гъалатӀал, мукъсанлъаби ритӀизарун, цинги гьаб сон Аллагьасе гӀибадаталда, цинги жегиги пайдаби гьарун тӀамизе. Цинги гьижрияб, исламияб календаралда рекъон соналъул тӀоцебесеб моцӀ ккола гьаб нилъ жанир ругеб МухӀаррам моцӀ. Цинги гьеб МухӀаррамалъул руго жиндирго гӀемерал хиралъаби, гьединго руго жиндирго гӀемерал хаслъабиги. Цинги гьезул цояб ккола, гьеб моцӀалъе цӀар щун буго Аллагьасул моцӀила абураб. Шагьруллагь, Аллагьасул моцӀ. Цинги цебеяб жагьилаб заманалда гьелде цӀар букӀуна ас-сафарул ула, тӀоцебесеб сафарила абун. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалама, Аллагьас авараглъун витӀун хадув, гьес гьеб хисула МухӀаррамин абун цӀаралде. Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, жиндирго тӀехь ИхӀяу гӀулумуддиналда хъвала буго, щив чи вугониги жинца гьеб моцӀ тӀамурав гӀибадаталда, цинги кин гьеб тӀамун батаниги, лъикӀ тӀамун батани, квеш тӀамун батаниги, гьесул гьеб хадусел моцӀалги гьелдаго рекъон инила. ЛъикӀ тӀамун батани, гьединго лъикӀ инила гьесул гьеб МухӀаррам моцӀалъул баракат цоги моцӀазеги щун. Цинги гьединго гьеб моцӀ буго, хириял диналъул вацал, Аллагьас хӀарамал моцӀаллъун гьарурал моцӀазул цояб. Аллагьас Къуръаналда абула буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم». صدق الله العظيم. Аллагьас абула буго, хӀакълъунгойила гьаб, Аллагьас гьаб дуниял гӀалам бижараб мехалъ, соналда жаниб гьабунила 12 моцӀ. منها أربعة حرم. Цинги гьезулъа ункъо моцӀги хӀарамаблъун гьабунила. Гьел ункъабго моцӀги буго: ЗулкъагӀида, ЗулхӀижжа, Ражаб, МухӀаррам, нилъ жанир ругеб МухӀаррам моцӀги. Цинги нахъеги Аллагьас абула буго: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم». Нужецайила нужго нужеего зулму гьабугейила гьеб моцӀазда жаниб. Кин абулеб нилъеего зулму? Нилъеего зулму гьабула мунагьал гьариялдалъун. Цинги гьел мунагьал гьариялдалъун нилъеца нилъерго нафсал, нилъерго чурхдул Аллагьасул гӀазабалде гъоркье рачиналдалъун. Аллагьас абулаго, нужеца гьел моцӀазда жаниб нужеего зулму гьабугейила. Цинги хӀарамал моцӀал абидал сундаса рукӀунел хӀарамал, хириял диналъул, щиб букӀунеб гьелда жаниб хӀарамал, диналъул вацал? Гьелда жаниб хӀарамаблъун абун буго би гӀодобе тӀезе, цинги рагъ-кьал гьабизе, цинги зулму гьабизе. Цинги гьелъул магӀнаги кколаро, нилъеца гьелда жаниб гьедин абиялдалъун магӀна кколаро, цоги моцӀазда жаниб гьеб жо абизе бегьулила абураб. Гьелъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, гьел моцӀаца гьел гьарурал гьединал мунагьахъ Аллагьас жегиги гӀазаб цӀикӀкӀинабулин, гьелъухъ мунагь цӀикӀкӀараб букӀунила абураб. Цинги гьединлъидал нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккола гьел моцӀазда жаниб нилъехъанго гьел мунагьал ккунгутӀизе, цӀакъго кӀвар кьезе ккола гьел моцӀазда жаниб. Цинги гьединго, наоборот, лъикӀал гӀамалал гьаризе, цинги кӀалал кквезе, садакъа-хайрат гьабизе, гӀибадат-тӀагӀат гьабизе нилъеца хӀаракатги бахъизе ккола. Щайгурелъул, гьеб мунагьги гӀазабги нилъее гӀемер букӀуней гӀадин гьел моцӀазда жаниб Аллагьасул рахӀматги, цинги гьел лъикӀал гӀамалазухъ ажруги Аллагьасул рахъалъан гӀемер букӀуна гьел моцӀазда жаниб. Имам Муслимица Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда буго: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Бищунго хириял кӀалал нилъеца кколел Рамазан моцӀазул кӀалалда хадуб ругила нилъеца МухӀаррам моцӀалъ кколел кӀалал. Цинги бищунго хириял каказул нилъеца фаризаяб балел какада хадуб, бищунго хирияб как бугила нилъеца релъеда тӀаде рахъун балеб как. Цинги гьединго гьеб МухӀаррам моцӀалъул хаслъабаздасан цояб ккола гьеб МухӀаррам моцӀалъул 10-абилеб къоялъ, 10-абилеб къо жибго, ГӀашура къо. Гьеб къо буго жинда жанир цинги гӀемерал лъугьа-бахъинал ккарал, цинги почти киналго аварагзабазда хурхараб къисаби жинда жанир ккараб къо буго гьеб. Цинги Адам авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги, ХӀаваги рижин гӀадинал жинда жаниб, цинги НухӀ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго къавмгун Аллагьас хвасар гьарураб, цинги Муса, гӀалайгьиссалам, жиндирго къавмгун Аллагьас ФиргӀавндаса хвасар гьарураб къо буго гьеб. Гьел гуре цогидалги батӀа-батӀал лъугьа-бахъинал. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалама, гъоб Мадиналде гьижра абун араб мехалъ, гъосда гъора ратулаха ягьудиял, именно гьелеб 10-абилеб къоялъ, ГӀашура къоялъ, МухӀаррамалъул кӀалал ккола. Цинги гъос цӀехола гъозде, нужер гӀилла щибила именно гьаб 10-абилеб къоялъ нужеца кӀал кколеб? Нужеца щайила именно гьаб къоги бищун гьаб къоялъ кколеб кӀал? Цинги гьез абула, гьеб къоялъила Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, Муса, гӀалайгьиссалам, жидер авараг ФиргӀавнидаса хвасар гьавунила. Гьес цинги гьеб шукру гьабун кӀал ккунила гьеб къоялъ. Цинги гьесда хадур рилълъанхъун, гьесул адаб гьабун жидецаги гьеб къоялъ кӀал кколила. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула, жив нужедаса жигиги гӀагарав вугила Муса гӀалайгьиссаламасде. Цинги тӀадеялъул нилъецаги гьеб къоялъ кӀалал кколила. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хутӀулароха тӀадеялъул заман щвезегӀан гьеб къоялде. Ногъос асхӀабзабаздехун хитӀаб гьабула, нилъ жигиги мустахӀикъав ругила гьеб къоялъ кӀал кквезе ягьудиядасаги. Цинги гьениб цогиги лъазе кколеб жо буго, хириял диналъул вацал, 10-абилеб къо бугоха ГӀашура къо. 9-абилеб яги 11-абилеб къоялъги цадахъ кӀал кквезе нилъее лъикӀаб букӀуна. Щайгурелъул гъов ягьудиядаса нилъер батӀалъи букӀине. Ибну ХӀажар, рахӀимагьуллагьас, гьел МухӀаррам моцӀалъ кӀалал кквей гьеб бикьун буго лъабго даражаялде. Цинги тӀоцебесеб бищун гьитӀинаб даража буго цохӀо гьелеб ГӀашура къоялъ кӀал кквей. Цинги кӀиабилеб буго гьелдаса дагьаб тӀадегӀанаб, 9-абилеб къоялъги 10-абилеб къоялъги цадахъ кӀиго къоялъ кквей. Цинги лъабабилебги бищунго тӀадегӀанаб даража буго, 9-абилеб, 10-абилеб, 11-абилеб лъабго къоялъ цадахъ кӀал кквей. Цинги гьеб ГӀашура къоялъ, хӀатта рухӀчӀаголъиялъ, хӀайваназ, ччугӀбуз, кинабго рухӀчӀаголъиялъги кӀал кколин абулаха, кӀал кколин абун буго, цинги гъолъул нилъеца гӀадинищ гъоз кколеб кӀал яги гъозул жидедаго хасабищ кӀал кквей букӀунеб, гьеб нилъеца Аллагьасде тӀамун толаха гьелъул лъай. Цинги гьеб жибго ГӀашура къо нилъер баккула исана соналъ вторникалде, 16-абилеб числоялде. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб ГӀашура къоялъги, цинги яб кинабго МухӀаррам моцӀалъги, цоги хириял моцӀацаги кӀалал ккун, цинги нилъерго гӀибадат-тӀагӀат цӀикӀкӀинабун, садакъа-хайрат цӀикӀкӀинабун, цинги Аллагь разияб хӀалалда гьел къоял тӀамизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.